א גוטן, איך מאך די ווידיאו אויף אידיש, געווענליך מאך איך אלע ווידיאוס אויף ענגליש, אבער איך מאך אפאר ווידיאוס אויף אידיש, ווייל ס'איז דא איינער אינגערמאן אויף טוויטער, ווילי חיים, at ווילי חיים, סאו איך מיין ער איז א וויליאמסבורגער, און ער האט געזאגט אזוי, אויף ענגליש, אבער איך רעד אויף אידיש ווייל איך האב נישט פארשטאנען ווי ריכטיג ס'איז אז מען דארף אויסלערנען די אלע זאכן צו אונזערע היימישע אידן. די ערשטע זאך וואס ער האט געזאגט איז וואס איז דאס? מאנטענע? ברוקלין האט פינף מאל מענטשן ווי מאנטענע. פארוואס דארף מאנטענע האבן צוויי סענעטארס און די גאנץ ברוקלין אליינס האט נישט אפילו איין סענעטאר? ניו יארק האט צוויי סענעטארס. סאו איך דארף ענטפערן אויף אפאר וועגן. אבער דער דער משומד דער כופר סענדערס דער אנטשולדיגט דער קאמיוניסט האט געזאגט מען דארף אוועק נעמען די דאס די עלעקטארעל קאלעדזש און די עכט די אמת איז עלעקטארעל קאלעדזש איז די יסוד פון אמעריקא. און פארוואס אמעריקא איז אמעריקא. און מען גייט טוישען, ס'גייט שוין נישט זיין אמעריקא. דארף פארשטאנען. פונקט אזוי ווי די פרעזידענט האט געשריבען אויף טוויטער וועגען פיר קאנגרעס פרויען וואס ער האט געזאגט אז ער האט געזאגט פאר זיי טאמער דו ביסט נישט צופרידען וואס טוט זיך דא אין אמעריקא, מען מעג גיין ערגעץ אנדערש, מען דארף נישט בלייבען דא אויב דו האסט עס נישט ליב, און יעדער האט געזאגט אה קוק אן ווי אזוי א רעיסיסט, ער האט פיינט די מוסלעמער און ער האט פיינט די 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 טונקל דאס וואס, און אה ער איז זייער רעיסיסט, ער איז פול מיט פיינט און דאס. דאס איז נישט אמת, פונקט פארקערט, טאמער א מענטש האט געוואוינט אין רוסלאנד אונטער די סאוויעט יוניאן, און א מענטש האט געוואלט מופן קיין אמעריקא, די רוסישע זאל זאגן דו קענסט נישט ארויסגיין ווייל דאס איז דאס איז גן עדן, מען קען נישט מען קען נישט ארויסגיין פון אזעלכע גן עדן, טאמער מען גייט ארויס מען גייט זעהן ס'נישט קיין גן עדן. און אבער אין אמעריקא מען ווילט ארויסגיין מען קען ארויסגיין ווייל יעדער איינער ווייסט אז אמעריקא איז א גן עדן. מען דארף נישט האפען און פאפען קוק אן וואס פאר א גן עדן דאס דער אמעריקא איז, מען ווייסט וואס ס'איז, די גאנצע וועלט ווייסט קלאר וואס איז אמעריקא, מען וויל טוישן אמעריקא צו זיין אנדערש, מען דארף נישט בלייבען, דו האסט עס נישט ליב דא, מען קען גיין ערגעץ אנדערש ווי ס'איז דא אן אנדערע וועג, וואס דארף מען טוישן אמעריקא צו זיין אזוי ווי א יוראפענישע שטאט, סטעיט, מען קען, אמעריקא קען בלייבן דאך אמעריקא, ס'איז די גרויסקייט פון אמעריקא אז מען האנדלט זיך אזוי, סאו דו מיינסט דו ביסט אזוי קלוג, קיינער נישט, דו ביסט די ערשטע וואס וואס אזוי איז די מזל פון קאלאמבוס מ'האט געטראפן אזעלכע זאכן אז אז מען אז מען קען אה וואס דארף מען עלעקטארעל קאלעדזש? דאס איז א שלעכטע זאך מען דארף טוישן עס. די פערד ביסטו. וואס וואס דו מיינסט אז אז מען קען טוישן סתם? ס'איז אזוי ווי רבי אברהם גאלדשטיין די סקרענטנער רב זאגט, סקרענטנער רבי האט געזאגט פאר מיר אמאל ער פלעגט גיין רעדן אין ישיבות און איינער א בחור'ל א היימישע בחור'ל פון מאנרא אדער וויליאמסבורג זאגט ער אדער מאנסי אדער וואס. פון אונזערע היימישע זאגט ער איך גלויב רחמנא לצלן ער גלויבט אז דער בחור'ל ער גלויבט נישט אז עס איז דא א באשעפער אויף די וועלט. און ער זאגט אה דו בחור'ל דו ביסט אזוי קלוג וואס דער רמב"ם נישט געוואוסט, רש"י נישט געוואוסט, רבי עקיבא נישט געוואוסט, דו האסט געטראפן אזעלכע זאכן, wow! מזל פון קאלאמבוס, געקריכן אויף די לבנה, זייער גרויסע זאך, געטראפן עדיסאן געמאכט א לייט באלב און בעל געמאכט א טעלעפאן, און דו האסט געטראפן ס'איז נישטא קיין באשעפער. Wow! די זעלכע די זעלבע שטות צו זאגען וואס עס שטייט אין פסוק אז נבל המום לבו אין אלקים אז א א א א ליידיגע מענטש מיינט ס'נישט דא קיין גאט פארוואס איז ער ליידיג ווייל ער מיינט אז ער איז קלוגער ווי יעדער איינער. די זעלבע זאך דא. דו מיינסט דו ביסט קלוגער ווי יעדער איינער? אמעריקע איז מייסד געווארן צו זיין אזוי, און ס'איז אזוי מצליח, מ'קוקט אויף יעדע פלאץ אויף די וועלט ס'איז נישטא קיין הצלחה ווי אמעריקאנער הצלחה. דו מיינסט אז מ'זאל טוישן אמעריקע צו זיין אזוי ווי יעדער איינער? אזוי ווי ביים שמואל הנביא וואס זאגט נהיה כל העמים, מען דארף דעם מלך, מען דארף דעם קעניג, אזוי ווי יעדער איינער, וואס איז דאס מען האט נישט קיין קעניג? ס'האט געהאט דער באשעפער אליין, דער באשעפער האט געזאגט פאר שמואל הנביא אז ער שטופט נישט דיר אוועק, דו שטופסט מיך אוועק. די זעלבע זאך דא אין אמעריקא, מען האט נישט קיין קעניג, מען האט נאר די באשעפער אליין. We were endowed by our creator by with certain unalienable rights, האט דער באשעפער אליין אונז געגעבן אונזער רעכט. די ממשלה געבט נישט קיין רעכטן, דער באשעפער אליין געבט אונזערע רעכטן. אז מיר זענען אזוי ווי עס שטייט אין פרק. אין לך בן חורין אלא מי שעוסק בתלמוד תורה, שנאמר חרות על הלוחות אל תקרי חרות אלא חירות, אז די עכטע פרייהייט פון אמעריקא איז פארוואס? ווייל די מייסדים פון אמעריקא, די אבות פון אמעריקא פארשטאנען א תורה'דיגע בליק אויף די וועלט, זאכן וואס קומט פון ספר דברים, פון איבעראל, אסאך וואס קומט אין אין אמעריקא, עס קומט פון אונזער הייליגע תורה. אזוי ווי למשל א גר קען נישט זיין א מלך. א בן גרים מעג יא, דוד המלך איז אליין געווען א בן גרים, אבער דער גר אליין קען נישט. פארוואס? און די זעלבע זאך אין אמעריקא. מ'דארף זיין געבארן א נאטיראלע בירגער און מ'קען נישט זיין אן אימיגרענט, א נייע מענטש דא אין אמעריקא אזוי ווי א גר צדק, ער איז א גאנצע אמעריקאנער בירגער אבער פרעזידענט קען ער נישט זיין, זיין קינד מעג יא ווערן טאמער זיי זענען געבארן דא אלס אמעריקאנער זיי קען יא ווערן פרעזידענט אבער אבער מען דארף זיין געבארן אלס די בירגער אין אמעריקא צו זיין צו זיין פרעזידענט. מען לערנט עס אויס פון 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 אונזערע הייליגע תורה. און די זעלבע זאך וואשינגטאן די סי באלאנגט נישט נישט צו קיין סטעיט נישט עס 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 זיצט צווישן ווירדזשיניע און מערילענד אבער נישט אין א סטעיט. די זעלבע זאך ירושלים עיר הקודש באלאנגט נישט נאר עס איז צווישן יהודה און בנימין. מען לערנט עס אויס פון אונזערע תורה. אבער דו מיינסט דו ביסט קלוגער ווי די מענטשן וואס האט אויפגעשטעלט דער לאנד. דארף פארשטאנען די גרויסקייט פון אמעריקע איז נישט איז איז נאר אונזערע קאנסטיטושען. דאס איז די גרויסקייט פון אמעריקע. קאנסטיטושען, די יסודות פון אמעריקע, נישט ס'איז א שיינע לאנד, ס'איז דא אסאך שיינע לענדער אויף די וועלט. אזוי ווי איך האב געזאגט, ווען אבאמא האט געטוישט די נאמען פון מאונט מקינלי. די בערג, די העכסטע בערג אין בארג אין אמעריקא, די העכסטע בארג אין אמעריקא איז מאונט מקינלי, ער האט געטוישט איז אפישיעל קיין די אינדיען נאמען דענאלי, די גרויסער. פארוואס? ווייל פאר אבאמא, אמעריקא איז אזוי ווי יעדע לאנד. דארף פארשטאנען אמעריקא איז אנדערש. פארוואס וועגן די קאנסטיטושען? די מענטשן אין אנדערע לענדער פארשטייט מען דארף נאכמאכן אמעריקא ווייל ווייל ס'איז די גרויסקייט פון אמעריקא. נישט נישט ס'איז א שיינע לאנד, ס'איז אסאך שענע לענדער איבער די גאנצע וועלט איז דא שיינקייט, אבער אמעריקא איז אנדערש. און איין זאך איז דער עלעקטארעל קאלעדזש, אבער ער זאגט דער חיים, ער זאגט דער גרויסער חכם חיים, דער קלוגער מענטש חיים, ער זאגט טאמער מען זאל אריינהאלטען יעדער וואל און נישט מאכן קיין דער עלעקטארעל קאלעדזש אבער די וואלן זאל זיין פון יעדער איינער, אזוי אויב אזוי די פאליטיקיען זאל צוהערן וואס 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 די די פשוט'ע מענטש זאגט, ווייל יעדער איינער ברענגט אים אן די פערד. פארשטייסט וואס ער זאגט? ס'איז פונקט פארקערט. אמעריקא, ס'איז דא צוויי גרויסע שטעט. ס'איז דא ניו יארק, ס'איז דא לאס אנדזשעלעס. זענען די גרעסטע. שיקאגא איז די דריטע. נאכדעם ערגעץ טעקסעס, אוסטין, היוסטאן, איך ווייס נישט וועלכע. און סאו טאמער מען האט ניו יארק, מען האט קאליפארניע, מען האט אילינוי, ס'איז שוין די גאנצע גאנצע אמעריקע. וואס דארף מען צוהערן וואס א פויער זאגט אין איידאהא, אין מאנטענא, אין ווייאמינג, נארט קאראל, נארט דעקאוטע, סאוט דעקאוטע, א מענטש וואס ארבעט מיט די אויל, מיט די געז, מיט דאס, וואס דארף מען צוהערן צו אים? ס'איז גענוג מען זאל גיין קיין ניו יארק, קאליפארניע, שיקאגא, ס'איז גענוג. דו פארשטייסט? וועגן דאס דארף מען האבן די עלעקטארעל קאלעדזש, אן דעם זאל מען זאגן וואס וואס דער פארשטייסט? אז אז אן דעם זאל זיין א טיראני, זיין טעראריזם פון פון ניו יארק זאל זיין די קעניג פון די גאנצע אמעריקע, ניו יארק מיט על עי צוהאלטן די גאנצע אמעריקע, ס'קען נישט גיין אזוי, מ'דארף יעדער איינער, מ'דארף יעדער סטעיט זאל זאל צוהערן וואס זאגט יענץ וואס זאגט יענץ, זאל נישט וויסן וועלכע איז א סווינג סטעיט און וואס איז נישט א סווינג סטעיט, און אזוי קען מען האבן א אמעריקע, ווייל ס'איז א גאנצע אמעריקע, יונייטעד סטעיטס, ארצות הברית, פארשטייסט וואס עס מיינט? ס'איז נישט איין לאנד, ס'איז פופציג שטעטן, יעדער איינער איז פאר זיך אליין, אבער מען האט א יוניאן צוזאמען, נישט איין לאנד צוזאמען, יעדער איינער, און אזוי, אויב א מענטש האט נישט ליב וואס טוט זיך אין ניו יארק, קען ער מופן קיין קיין ווייאמינג, קיין מאנטענא, קיין פענסילוועניע, ווייל ס'איז איין איין לאנד, אי פלוריבוס אונום, פון אסאך ווערט איינס, אבער מען דארף די פלוריבוס, נישט נאר די אונום, מען דארף ביידע, יחד שבטי ישראל, מען דארף האבן פארשידענע זאכן, נישט נאר איין איין וועג. און די אנדערע זאך איז מען דארף אויסלערנען, ס'איז דא א האוז און א סענעט, די האוז איז יא דעמאקראטיש, די סענעט איז רעפובליקאניש, וואס מיינט עס? אז די האוז מיינט פאר יעדער איינער, און ווען אמעריקע איז מייסד געווארן, די סענעט, ס'איז געווען, ווייל דא שטייט ס'איז דא three, ס'איז דא דריי ארעמען פון די ממשלה, co-equal branches. Judicial, legislative, executive. זיי פארשיידענע אנהייב די states זענען אויך געווען נאך א checks and balances ווייל אין די סענעט איז מען נישט געוואלט די עולם נישט געגאנגען וויילן פאר די סענעט די state legislatures האט געמאכט ווער איז די סענעטער. די זעלבע זאך. Yes, מען גייט וויילן פאר די senators א קווארטער. מען דארף אויסלערנען וואס האט מען א סענעטער? א סענעטער איז נאר א congressman וואס איז דא אויף זעקס יאר נישט אויף צוויי יאר? משוגעת. וועגן דאס דארף מען נישט האבן direct elections פון די סענעט. אייבערשטער זאל העלפן מען זאל אויסלערנען וויאזוי צו זיין א גוטע אמעריקאנער. א גוטע אמעריקאנער מיינט נישט וועלכע רעליגיע, מען קען זיין וועלכע רעליגיע מען וויל, מען קען זיין א איד, מען קען זיין א קריסט, מען קען זיין א כופר, מען קען זיין א מוסלים, מען קען א הינדו, א בודהיסט, א וואס וואס מען וויל, עס איז נישט דאס, אבער מען דארף זיין אמעריקאנער, מען דארף האבן ליב וואס איז דער אמעריקא, און נישט זאגן אה מען דארף טוישן צו זיין עפעס אנדערש, ניין, עס דארף בלייבן א גוטער אמעריקא, ס'איז א פיינע פלאץ אמעריקא, פארוואס זאל מען טוישן צו מאכן עקלדיג אזוי ווי Europe, אזוי ווי מדינת ישראל, אזוי ווי יעדע פלאץ אויף די וועלט וואס איז משוגע, נישט אויסגעלערנט די אמעריקאנער וועג. ווייל אזוי האט מען מ'קען צוהאלטן די פרייהייט פון יעדן מענטש. קוק אן וואס טוט זיך אין מדינת ישראל, ס'איז דא רבנות, מען דארף די רעליגיעזע זאכן גייט דורך די רבנות און משרד הדתות, משרד הדתות און די רבנות און דאס און וואס, עס איז זייער שלעכט. אין אמעריקא איז דא פרייהייט, מען קען טון וואס מען וויל. מען וויל זיין א פרומער קען מען זיין א פרומער, מען וויל זיין א פרייער מען קען זיין א פרייער. מען דארף נישט מען דארף נישט צוהערן צו צו די ממשלה פון אזעלכע זאכן. ס'איז נישט זייער געשעפט ווי אזוי א מענטש פירט זיך אין זיין פריוואטע זאכן און זיין זיין לעבן. מען זעט וואס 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 גייט פארן יעצט מיט די מיט דאס מיט די עדיוקאציע אז זיי ווילן אוועק נעמען די פרייהייט פון רעליגיע די דעמאקראטן ווילן אוועק נעמען די פרייהייט צו צוהאלטן מוסדות ווי אזוי מען וויל ווי אזוי די עלטערן ווילן דאס איז די סכנה פון די קאמיוניסטן. אייבערשטער זאל העלפן צוהאלטן אויף א גוטע וועג, פרייהייט, מען זאל האבן פארשטאנען וואס טוט זיך אויף די וועלט, אז מיר זענען דא אין אמעריקא, דרור לבנים בת, כל יושביה. די אייבערשטער זאל העלפן טאקע זאל מען זוכה זיין צו זען גוטע זאכן און און אויסלערנען א גוטע וועג, די אייבערשטער זאל העלפן. אפשר איך דארף מאכן די ווידיאו אויף ענגליש יעצט אבער איך גיי נישט געדענקען די אלע זאכן anyway, הצלחה רבה, כל טוב.